Ada hari di mana kamu merasa seperti mesin, bangun, kerja, berpura-pura baik-baik saja, lalu tidur dengan perasaan belum cukup hebat, belum cukup mapan, belum cukup untuk membanggakan siapapun. Tapi tetap kamu lanjutkan, karena kamu tahu dewasa itu bukan tentang ingin, melainkan tentang harus tetap berjalan, walaupun lelah. Harus tetap senyum, meskipun ingin sekali marah. Harus tetap waras, meski perlahan kehilangan bagian-bagian dari dirimu.